Yeej ntau dhau li lawm. Cov phooj ywg nej saib na, ntawm no ces kuv kub tshav ces kuv pom tsis tshua zoo. Ces nej saib, mas liab ntau tas. Yog leej twg nyiam noj txob ces tsob no ces qhuav tag nrho li na cov phooj ywg na. Cov muaj kab muaj. Nyob zoo na, nyob zoo tag nrho ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhia tus na yom. Zoo siab hnub tshiab kuv Tub Veej kuj tau rov qab los ntsib peb txhua leej txhia tus nyob rau saum huab saum cua no thiab. Nyob rau hnub no ces kuv kuj yog tuaj ntawm kuv tij laug tsev na, ntawm no kuv tij laug na. Peb peb kwv tij na yom. Peb cov kwv tij ces zoo zoo nraug ib yam nkaus xwb na. Ces nyob rau hnub no ces kuv kuj yog yuav tuaj mus saib teb me ntsis na yom. Nyob rau hnub no kuv kuj yog tias cog tau ib co txob, kuj cog tau ntev los thiab ces nyob rau lub sij hawm no kuv yuav tuaj saib seb nws zoo li cas na yom. Ntawm no ces yog kuv tij laug tsev na, nws tsis yog ntawm kuv tsev na yom, kuv tsev ces kuv twb tseem thaij rau peb sawv daws tau saib lawm. Yog nej leej twg nyuam qhuav qhuav los pom kuv tshiab no los ho pab mus caum thiab pab tiv tas kom like kom share rau kuv thiab na yom. Cov phooj ywg na, kuv poj niam mas nyiam ze haus tshaj plaws na yom. Ces nyob rau tam sim no ces coj caw tag nrho kuv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhia tus nej pab saib thiab pab txhawb nqa seb uas kuv cov txob los yog tias kuv coj peb sawv daws mus saib uas kuv cov teb na yom. Ces ntawm no na cov phooj ywg na, no ces yog kuv tij laug ob tug nyuj na yom, tus niam ntawm no ces nws kuj zoo me nyuam kawg thiab tab sis mas nws kuj nyob rau ob peb hnub dhau los no ces nws kuj yog muaj mob kawg kiag na yom, muaj mob ces nws sawv pob thoob ib ce li. Ces kuv kuj nrog kuv tij laug los sij hawm ntawd nws tseem tab tom mus ua hauj lwm nram nroog kuj tsis tau los ces kuv kuj mus pab nrog nrhiav nrhiav me ntsis, neeg xyuas ces kuj zoo lawm thiab. Koj niam nrog nqa lub tus no saib. Ntawm no na cov phooj ywg na, nyob rau saum no ces kuj yog uas yug ib lub nkawj kuj loj lawm thiab na yom. Nej saib na, nkawj tshaj plaws. Nquag kawg kiag na cov phooj ywg na, yeej loj kawg li thiab na yom, nej saib na. Nyob rau saum uas tus ntoo ntawm no ces nws kuj yog nraim me ntsis rau saud lawm thiab. Muaj tau tias 2 kiv li ntawd na yom, kuj yog loj kawg thiab na. Lub ntawm no ces nyuam qhuav yog thaum nqa los ces kuj me me kawg thiab, muaj tau tias luaj li ib lub me ntim xwb na yom. Tab sis nqa los yug yug ces tam sim no kuj loj kawg kiag, nej saib. Yog zoo nkauj tshaj na yom. Hnub no ces kuj yog ib hnub uas kub tshav tshaj plaws na cov phooj ywg na. Nyob rau hauv no ces kuj yog kuv cov txob ces nyob rau tam sim no kuv yuav coj peb mus saib kuv cov txob thiab saib kuv cov teb na yom. Nyob rau lub sij hawm no ces kuj yog uas twb ntais pob kws tas lawm. Nyob rau peb teb chaws no los yog tias peb teb chaws Nyab Laj no na yom, feem ntau lawm ces nyob rau lwm qhov ces kuv kuj tsis paub thiab, tab sis nyob rau ntawm peb lub haj ntxa no na yom, peb lub teb chaws haj ntxa no ces kuj yog uas ua tsis tau nplej teb pes tsawg, ces kuj muaj ib txhia kuj ua tau nplej liaj thiab, tab sis mas yog nyob rau ntawm kuv ces ua tsis tau na. Ub, koj niam, kuj yog ntev kawg lawm kuv tsis tau tuaj saib kuv cov taub ntoo no, ntau kawg os. Ub, tsob tod mas saib mas zoo nkauj tshaj li. Loj kawg kiag os. Nyob rau peb lub neej toj siab ces hais ncaj na cov phooj ywg na, yus ua lub neej txom txom nyem kawg thiab, ces kuj khwv nyob noj li lub teb lub chaw xwb, yus lub neej kuj tsis tau zoo thiab, tab tom nrhiav seb puas tau ib txoj hauj lwm zoo ua xwb na yom. Kuv paub tias nyob rau peb lub neej nyob rau toj siab ces yeej poob qab lub neej hauv nroog lawm deb na. Yog nej leej twg los pom lawm ces ho pab sib pab txhawb nqa thiab na yom. Txob puas tas los? Ub, cov phooj ywg na, nyob rau lub sij hawm no kuj yog uas twb, cov txob no kuj cog ntev los thiab, ces twb liab liab kawg na cov phooj ywg na. Liab ntau kawg tab sis mas kuv kuj zom tau ib co rau hauv tsev na yom. Kuv kuj zom tau tab sis mas kuv kuj niag uas tsis tshua noj thiab ces kuv kuj cia nws nyob nws hauv tsev thiab xwb. Ho yog nyob rau tias kuv ces kuj de me ntsis muag thiab tab sis yog tias de muag ces de cov lub ntsuab ntsuab xwb na yom, lub ntsuab ntsuab li no xwb na. Kuj yog ntau kawg thiab zoo nkauj thiab na yom. Ho yog cov liab liab li cov ntawm no na ces tsis tshua muaj neeg yuav na cov phooj ywg na. Xws li tias cov qom nyob rau tom no na yom, cov ntawm no ces tej zaum nej yeej nyob rau lub teb chaws twg los nej yeej paub lawm, hu tias qom kiv thawj no na yom. Ces uas peb ib txhia ces peb muab hu tias vawg kiv thawj no xwb vim tias saib rau ntawm peb lo lus peb hais xwb na yom. Ib txhia ces hais raws lus Hmoob Ntsuab, ib txhia hais raws lus Hmoob Dawb xwb. Ces nyob rau cov ntawd ces tej zaum muaj ib txhia ces lawv kuj coj mus ua ncuav, ua taum no na, lawv hu tias taum hwv dab no na yom, taum hwv no na yom. Tab sis mas nyob rau cov ntawd ces kuj yog cov nyeg na yom, ces peb kuj txeev li noj xwb, txeev li hau noj xwb na yom. Ub, cov tsob ntawm no mas zoo kawg kiag koj niam, tsob no zoo tiag os. Ub, lwj tas puas yog? Ub, koj niam, liab dhau, koj es las kis kawg kiag ne. Tsis tuaj de, liab kawg kiag ne, saib puag nram tej no los yeej liab tas no, ntau tiag. Ub, yus puag tom tej no liab ntau tshaj plaws. Yus tuag yog, ces nej tso dej ntau dhau. Ub, tsob no ces qhuav tag li cov phooj ywg no yom. Ub, yus koj niam, liab ntau dhau li las. Cov phooj ywg nej saib na, ntawm no ces kuj kub tshav ces kuj pom tsis tshua zoo. Ces nej saib ub, mas liab ntau tas. Yog leej twg nyiam noj txob ces hu rau kuv tau na yom. Ub, nej saib tsob ntawm no qhuav na, ntuj. Tsob ntawm no ces qhuav tag nrho li na cov phooj ywg na. Cov muaj kab muaj, ub, tus no puas yog txob? No nrhav xwb, tsis yog txob. Yog tias nws qhuav lawm muab dob tawm mus nqa ib tug tuaj cog rau mas. Ne, ua cas ob tsob no qhuav tag nrho li. Cov phooj ywg nej saib na, qhuav lawm nws ua ib zaug siav kiag na yom. Ub, liab kawg kiag na. Siab kiag ko. Saib siab siab na, txij nkaus yus li na yom. Nej saib cov tom no ces yog cov uas tseem ntsuab tseem tsis tuag na yom. Nej saib liab ntau tshaj plaws thiab na. Ub, kuj yog ntau tshaj plaws thiab cov phooj ywg. Tab sis mas uas nyob rau ntawm no ces kuj yog qhuav ob peb tsob na yom, ces kuj yog khuv xim kawg kiag thiab. Vim tias ib tsob txob li no mas yog tias lwm cov txob ub txob no tej mas kuj tsis nyuaj thiab na, cov txob lawv muag xab yeeb ces kuj tsis nyuaj thiab na, tab sis mas yog cov ntawm no ces nyuaj ua tshaj plaws no cov phooj ywg na. Cov ntawm no mas nyuaj cog tshaj plaws tiag tiag li na. Yog tias cov txob uas loj loj thiab ntev ntev tej ntawd xwb ces tsis nyuaj kiag li na. Ub, loj tas tas li lauj koj niam. Daj. Ub, tsob txob ntoo no mas loj cov phooj ywg na. Ntuj, koj twb ev tsis tas kuv ces ev tas. Saib cov phooj ywg no yom, no mas ncw ncw kawg kiag zoo nkauj tshaj plaws. Sij hawm muag ces koj niam, sij hawm tshuav pes tsawg hlis thiab kuv tau muag zib mus xya. Tshuav ob hlis thiab. Ob hlis cov saum no loj loj ces de kuv coj mus daj daj ces kuv de kuv coj muag. Ntawm no thiab na cov phooj ywg na. Saib ub ntau txi ncw kawg kiag sij hawm no peb ntawm no mas taub ntoo mas txi ncw li ncw xwb na. Nyob rau qhov twg los yeej muaj na yom. Ub yog, kuv pom lawv noj taub ntoo nyoos mas lawv noj tau koj sim noj kiag soj. Noj kiag cov tawv iab nqos. Nqa coj mus chav no koj tsis tau daj, koj lwj, lwj nqa mus pov tseg pov tseg. Nyob rau saum no ces kuj yog lub tsev teb na cov phooj ywg. Ntawm no kuj cog tej tauj dub tej tsawb. Ntawm no ces tab tom muaj cov yub taub ntoo na yom. Nyob rau ntawm no ces kuv kuj yug ib lub daiv nyob rau ntawm no thiab, tab sis lub daiv no ces me tshaj plaws cov phooj ywg na. Ua, khiav khiav os. Muaj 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 muaj. Nyob rau hauv no na cov phooj ywg na, kuj yog txaus ntshai kawg na yom. Me quav cuag.